La carrière de Kishimoto Yoshihisa est longue et passionnante. Et pour nous en parler, ce japonais né le 17 septembre 1961 nous a très chaleureusement reçus chez lui à Tokyo. Après avoir fréquenté une école de design, ce féru de cinéma rêvait dans sa jeunesse de travailler dans les métiers du 7e art. Mais trop impatient pour attendre qu'on lui laisse réaliser son propre film, il se tourne vers le jeu vidéo, sa deuxième passion. Il entre alors chez Data East en 1982 à l'âge de 21 ans. 実はですね、入って間もなくですね、データイーストでデコカセットっていうこのぐらいのファミコンみたいな感じでカートリッジで交換するようなアーケードゲームがあったんですね。でそれでサッカーゲームを作ってまして、タイトルがプロサッカーって言うんですが、その企画担当してた人がサッカーまるっきり知らないで作ってるんですよ。それでサッカーゲーム知ってる人いないかってことでやってましたってことで、ちょっとそちらのロジックをいろいろ手伝いまして、それをやってるうちにですね、であとはレーザーの方あるんで、映画好きな人って言って「はい映画好きです」って感じで「じゃあ岸本君担当」って感じで、もうそんな軽い感じでどんどん決まっていっちゃった感じですね。En 1983, le monde de l'arcade connaît effectivement une révolution ludique qui pousse Data East à se lancer dans le développement de soft sur Laserdisc. いや、もともとですね、アメリカの会社でドラゴンズレイヤーっていうのがありまして、それがもう空前の大ヒットしまして、そちらみんな各社メーカーが飛びついていったという感じなんですよ。Dragon Slayer est en effet terriblement impressionnant avec ses magnifiques dessins animés interactifs. Et pour un amateur de cinéma comme Kishimoto, l'appel des belles images est plus fort que tout. 当時はもう30年ぐらい前になるんですが、8ビット機種でグラフィック自体がですね、3色とか4色ぐらいの、ヘボい画像といいますか、ファミコン以下の感じで、絶対的な容量も出せないような状況だったんですね。それで綺麗な映像で、レーザーディスク出せるということで、映像に頼ってしまったゲームというイメージです。En 1984, la mission de Kishimoto est donc de proposer une œuvre encore plus attractive que Dragon Slayer. Il développera ainsi Thunderstorm, également connu chez nous sous le nom Cobra Command. 最初にやろうとしたのがドラゴンズレイヤーがアドベンチャータイプのゲームでしたので、当時やっぱシューティング全盛の時代でして、私もちょっとシューティングやりたかったところがありまして、それで当時ですね、ブルーサンダーというヘリコプターの映画があってですね、それを見に行って、これだっていう感じで、普通の戦闘機ですともう直線移動しかないんですけど、ヘリコプターですとそのまま止まってたり、こういった動きもありますので、そういったところを生かしてシューティングゲームにしたいなというところを考えてました。Rappelons que Kishimoto sort à peine de l'école quand on lui confie cet immense projet. Il manque un peu d'expérience, mais heureusement pour lui, il sera très bien entouré. 最初右も左も分かんないんで、どうしていいか分かんない感じだったんですね。でもアニメの方々ってもう結構、アニメの世界でも超一流の宇宙戦隊などを監督した高山さんですとか、メカを担当した上垣さん、今サンライズ系のメカをやってた方々とか、もう豪華キャストいまして、その方々にアニメーションとか教えてもらいながらちょっとやっていったっていう感じですね。Le gameplay de Thunderstorm reprend bien entendu les bases de Dragon Slayer, dans lequel le joueur n'a que quelques images pour appuyer sur une direction et éviter les différents pièges. Mais Kishimoto souhaite également innover avec des phases de shooting qui offrent encore plus d'action et d'immersion. それとシューティング要素としまして、画面の奥から敵のエネミーが出てくるんですが、それが出てきて爆発するまでに何発撃たなくちゃいけないかっていうのがそこのシステムになって、でそれがそのエネミーの軌跡移動ありますよね。それとヒットチェック、ボックスがあるんですけど、そこのフレーム感で何発当てたかっていうのが遊びになって。Outre Kishimoto, le noyau dur du développement ne comprend que 2 programmeurs. Le jeune homme réalise le storyboard des parties animées avec les célèbres réalisateurs du studio de la Toei. En revanche, toutes les étapes d'animation intermédiaires sont confiées à 300 animateurs d'une société située en Corée. Au total, 50 000 dessins sont réalisés pour 25 minutes de film. 7000 bornes seront écoulées dans le monde entier, soit plus que Dragon Slayer. Cela peut paraître peu, mais dans le monde de l'arcade, c'est déjà une sacrée performance. Surtout que chaque borne coûte la bagatelle de 3 millions de yens, soit l'équivalent d'environ 28 000 €.
Après le succès de Thunderstorm, la direction de Data East demande ainsi à Kishimoto de développer un second titre. Mais le jeune homme, qui n'aime pas les suites, décide d'abandonner les hélicoptères pour un autre bolide. まあちょっと私映画にちょっと影響されるところがありまして、マッドマックス2がですねかなり影響されてまして、世界観とですね、アニメでいう北斗の拳もうちょっと合わせたような感じのものでカーアクションでやっていきたいなと思いまして。Le gameplay de ce qui deviendra Road Blaster abandonne les phases de tir pour mettre l'accent sur les carambolages et les accidents. La borne dispose cette fois d'un volant et de pédales, propice à un plus grand réalisme. ロードブラスターの場合は、ハンドル切る、右行く、左行く、あとアクセルとブレーキしかないんですが、このアクセルもブレーキも映像でも答えを作っちゃってるんですよ。ですので正面にいる敵をですねスピードアップしてぶつけるっていうのはもうあらかじめ映像で入ってるので、そのタイミングでこうターボチャージャーを入れてぶつけろっていうようなシステムに強制的にしちゃってるんですね。Le subterfuge marche et Road Blaster devient un projet véritablement ambitieux. Data East et Kishimoto voient les choses en grand. ゲームのスタッフは2、3名でやってるんですが、アニメのスタッフが結構ですね、サンダーの倍以上いって多分1000人超えてるんじゃないですかね。Non seulement Road Blaster nécessite plus de travail, avec plus de 100 000 dessins, soit l'équivalent de certains longs métrages japonais diffusés au cinéma, mais en outre, il utilise du matériel réalisé sur mesure pour répondre aux exigences de ce projet porté sur la vitesse. で、サンダーストームの場合は当時3号って言いまして35人のフレームを、1枚ずつ書いていったんですが、ロードブラスターの場合はこう右左にパンをさせるということでちょっとゲーム的な手法を取ってるんです。というのは右行っても左行ってもカメラをずらして撮影できるような感じに作ってまして、この3号のフレームを70で撮ったんですね。Rappelons que Thunderstorm et Road Blaster ont connu les joies de l'adaptation sur Sega Mega CD au début des années 90. Mais Kishimoto, qui n'a jamais eu son mot à dire sur ces deux portages, avoue avoir du mal à les apprécier. 映像はちょっと汚いっていうことと、確かオープニングの曲が変わってた感じだったんですよ。で、僕一番気に入ってたのはオープニングの曲がすごい好きでですね、あれが全くカットされてたので、最初見た時はこれもう別物だと思ってって感じですね。Aujourd'hui, les jeux Laserdisc ont totalement disparu, mais sachez qu'il est possible de redécouvrir ces deux grands classiques grâce à de récentes adaptations sur les différents smartphones du marché. À bon entendeur.